ต้นศตวรรษที่ 15 เป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายในจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งรุ่งเรืองภายใต้จักรวรรดิผู้ล่วงลับพระเจ้าชาวที่ 4 แต่ตอนนี้พระราชโอรสของพระองค์พระเจ้าเวสเซลาผู้เพิกเฉยบนบัลลังก์โบฮีเมียนกำลังตกอยู่ในความกระสับกระส่ายการไม่กระทำเลยของกษัตริย์ทำให้ขุนนางหลายคนโกรธแค้นเช่นเดียวกับพระอนุชาต่างมารดาของพระองค์กษัตริย์สึกิมุสแห่งฮังการีผู้ทรงตัดสินพระทัยดำเนินการขั้นรุนแรงเพื่อฟื้นฟูความเรียบร้อยให้กับจักรวรรดิยินดีต้อนรับสู่ Kingdom Come Deliverance นะทุกคนเกมนี้จะเป็นเกมยิงแนวประวัติศาสตร์อยู่ในช่วงยุคกลางของประเทศเช็กซิลเวอร์สกาลิตคริสต์ศักราช 1403God bless. Same to you. Today's a scorcher. ชีวิตของคนยุคกลางสมัยนั้นนะ Well, husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. At this hour? Blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Go and get the lazy bones up then. Quick clout round the ear should do it. Mm-hmm. แหมไอ้ลูกคนนั้นนี่คือเราแน่นอนเฮนรี่ Henry, get up now. There's work to be done. Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. You broke You broke นี่แปลว่าเจ้าขี้เกียจใช่ไหมไอ้สัตว์กูจะจำไว้เดี๋ยวกูจะเอาไปด่าใน GTA เหมือนเราจะเป็นลูกช่างตีดาบเนี่ย A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? บทสนทนาเหมือนจะมีสแต็กนะข้างหลังเนี่ยเราคุยกันในโรงเหล้า Nothing much. Me and the lads were just having a chat in the tavern. Some wayfarer stopped by. He was telling us what's going on in the world and โอ้โหเฮียมึงแทงอย่างนี้แม่งคุ้นๆว่ะเหมือนตอนกูพูด Well, กับ I แม่ hope you didn't fill your head with nonsense. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand.
And that suspicious-looking character with a sword มี who นัก turned ดาบ up น่า in สงสั town ยปรากฏ recently. ตัวอ๋อเป็นการตอบคำถามแม่เหรอเกี่ยวกับแผลที่บาดมือที่มือแน่เลยการพูดดีกว่า You think he's teaching me sword fighting, don't you? What use would that be to me? Here. I'm not lying to you, Ma. All right, then, if you say so. I don't mean to pry, but you know your father takes a dim view of such things. จะมีช้อยคำถามเดี๋ยวเริ่มจากคำแรกแล้วกัน Did Matthew and Fritz come looking for แม me? ทธิวและฟิต No, I haven't seen them this morning. They shouldn't be hard to find. They'll be hanging around a tavern somewhere as usual. เพื่อนๆผมไม่ได้ขี้เมาเอางี้ดีกว่าไม่ต้องพูดถึงสิ่งนี้ Not ดีกว่า this again. Leave it lie, Mother. ช่างมันเถอะแม่แล้วพ่อโกรธผมหรือ Father เปล่า angry with me for sleeping late. He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzig. He's not as young as he ช่วย was. ติดอ่ะ And you know how his joints pain him. He's too proud to complain, but he needs your help, Henry. I know. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day. ไอสัตว์แล้ววันนี้พ่อสึกปวดเข่าอีกแล้วกูก็ตื่นสายด้วยแม่ต้องการอะไรให้ผมช่วยไหม Do you need me to do anything, Ma? Ah, you're a good lad. But I'm fine. It's your father needs helping with that sword. เหมือนจะเหลือช้อยสุดท้ายแล้วนะถามไว้ดีกว่า Can I get something to eat? I left some breakfast on the table. Help yourself. โอเค Can I get some... I left some breakfast on the table. Help yourself. กดผิดโอ้นี่บ้านเราเหรอเนี่ยโอเควิวอย่างดีนี่คนยุคกลางเขาอยู่กันแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ยเก็บนะชีสปิดประตูก่อนเป็นลูกที่ดีครับโอเคโอ้มีควันด้วยไอ้เหี้ยพ่อจ๋า Come here, Sure, I need yeah. your help. ไป At least you're up, that's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzig, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal ไป burner. ที่ตลาด I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Goodness, that drunkard. That'll be fun. Well, you're a big lad I'm now. sorry, don't wait one I'm sure time. you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, ม which หา I had เด็ก engraved in ที่ปราสา Sasa. ทอ่ะ You want me to go and pick it up? All right. โกงดาบก็คือ Money, charcoal, เห็นตรงด้ามจับไหมตรงด้ามจับที่มันมีปีก And แล้ว ale. เป็นตรงที่ด้ามจับ Stop off at the ไอ้ตรงนั้นแหละ tavern เขา on เรี your ยกว่า way โกง home. ดาบ I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. เฮ้ยเหมือนเราจะมี Right, เด็ก so ด้วย make เนี่ sure ย Bianca Is he draws me a low nice lower? cool one. Run along now. เอาอัน Work ดี won't ๆที่ยัง wait. เย็นๆน่ะจัดไป
แดดดี จัดให้แดดดีไปไปเอากรงดาบที่ปราสาทนี่ใช่ปะวะโอเคบรรยากาศอย่างดีดูทุกคนเกมนี้เป็นเกม Open World นะเราสามารถเดินไปได้หมดเลยเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยเราเดินไปได้หมดเลยไปใกล้ๆตรงนี้ไงยาสลาฟเยเน็กไม่ใช่ชื่อเรียกโคตรยาก I'll be with you. I'm with you, Henry. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and pommel. Father had them engraved in Sasau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Ah, shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. พวก Right ทหารเหล็ก away, เนี่ย your lordship. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. อ้าวได้มาแล้วทุกคนไปต่อไปเราก็ต้องไปซื้อของให้พ่อแต่เราต้องไปทวงหนี้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีเงินแล้วเราค่อยไปซื้อเบียร์แผนการหลักแหลมเมืองแม่งสวยจัด Indeed I am, or I'll have nothing to smelt the ore with, and the king won't get his silver. Which king do you mean, Master Tobias? The one sitting in some godforsaken เฮ้ dungeon, ย or the one who holds the key to the dungeon? เฮ้ยประชาชนคุยกันเรื่องนี้เลยเหรอ Strange omen. But since I serve our liege lord Sir Radzig, I think you know the answer. True. But where will Sir Ratsik take the silver? Hardly to Kuttenberg. Now its citizens bend their knees to Just- Sigismund. เอาละ Unfortunately, that's not my problem. เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ Sir ฟังนะ Radzig ทุกคน is keeping it at the castle until this old unhappy story reaches its end. I only hope Sigismund doesn't get an appetite for that silver too. อ่ะนี่ผมจะอธิบายให้ฟังนะทุกคนคือช่วงเนี้ยที่เราอยู่ในช่วงความวุ่นวายของจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์เลยเพราะว่าหลังจากพระเจ้าชาวที่ 4 ได้สิ้นพระชนม์ไปอ่ะลูกของพระเจ้าชาวที่ 4 ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทน และพระองค์อ่ะเป็นแบบว่าเสพบำเรอเสพแต่ความบันเทิงไม่สนใจการเมืองเลยจนพี่น้องต่างบรรดาของกษัตริย์อ่ะที่ชื่อพระเจ้าสกิมุตอ่ะที่เป็นกษัตริย์ฮังการีอ่ะก็ลักพาตัวพระเจ้าลูกของพระเจ้าชายที่ 4 คนที่ไม่เอาไหนคนนั้นน่ะลักพาตัวเสร็จแล้วก็บังคับให้สละราชสมบัติ และพระเจ้าสกิมุตก็จะเข้ามายึดอำนาจของกษัตริย์เช็กในตอนนั้นน่ะก็คือตอนนี้แหละ เราก็อยู่ในความวุ่นวายช่วงนั้นประชาชนเลยคุยกันไงว่าเจ้าหมายถึงกษัตริย์องค์ไหนล่ะองค์ที่อยู่ในคุกใต้ดินหรือพระเจ้าสกิมุตเซอร์ลัสซิกที่มันพูดถึงและคนที่พ่อของเรากำลังตีดาบให้ด้วยเนี่ยน่าจะเป็นเซอร์ลัสซิกที่พักดีต่อพระเจ้าพระกษัตริย์ที่อยู่ในคุกตอนนี้ก็เลยแบบว่าเกิดความตึงเครียดของประชาชนสองฝั่ง No, I don't think นี่อะไรเนี่ย Thanks. Suit yourself. Hail to the hero. So you haven't changed your mind about learning the craft of warfaring? ไอ้นี่อ่ะนักดาบที่แม่เราพูดถึงมีเควสกับมันด้วยเว้ย Have you recovered from yesterday's great wound? It was nothing. Except Mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? ก็จริงเว้ย I don't want to rot ไม่ in มี this hole แม่ forever. คนไหนแบบดีใจ I feel ถ้า like I ลูก don't สน belong ใจ here. เรื่องดาบ I want to live and see the world. The world's a dangerous place, and I need to know how to protect myself. Spoken like a man. And as it happens, today's your last chance. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? ไปกันเลย Yes. All right,
I wait on the ground by the อย่างนี้ sheep. ก็ไม่ต้องสืบแล้วแผลที่มือได้มาเพราะอะไร ไอสัตว์แล้วเมื่อกี้กูก็โกหกแม่ไปซะมันตีโคตรเอากูอยากใส่เกราะแบบนี้บ้างว่ะเราน่าจะได้ใส่นะผมว่าเพราะเกมนี้มันน่าจะเป็นแบบว่าเกมที่ใส่ของได้หมดเลยเนี่ยเพราะมันมีสแต็กด้วยเนี่ยอยากใส่ว่าเมื่อไหร่จะได้ใส่วะค่ายนี่ได้พวกเนี้ยเป็นเมืองที่สงบสุขเนี่ยเมืองสกาลิตที่เราอยู่เนี่ยเป็นเมืองแร่เงินนะเป็นเมืองแร่เป็นเมืองธาตุแล้วก็การค้าด้วย So, can we get started? We can. Good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Very well. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. วิ่งหนี Alright. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. R2 ไอ้สัตว์กูเป็นละ Now you're getting it. Now you're getting it. Fine. Not bad. Again, the point of the blade is for stabbing. Try it a few times. แทง R1 Good. Once again. All right. Nice. Good. Let's try something else. One strike, I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. R2 R1 Now you're getting it. เข้าใจแล้ว Again. ต้องหาช่องจังหวะนี่ด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วสู้กับคนจริงๆแม่งไม่ตายเลยเนี่ย That's enough. ฮะแค่เนี้ย I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. No one becomes a master swordsman overnight. คำพูดแม่งดี You have to work and work. And the main thing is to use what you've learned in real combat. เย็ดเค There's nothing better than experience. แน่นอน Me. ผมต้องได้ต่อสู้จริงแน่ก่อนอื่นกูไปทวงหนี้ก่อนเลยดีกว่าทวงหนี้นี่ไงไปทวงหนี้ก่อนเลยไอ้สัตว์ฝึกดาบมาเลือดก็ร้อนเลยทีนี้ไปเลยนั่นแน่ไอ้สัตว์ทำงานอย่างนี้ก็ต้องมีตังค์ใช้นี่ดิ God วะ be with you, Kunesh. What do you want? My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer, and nails. I've got nothing. Clear off. ไอ้สัตว์โคตรตีนเนี่ยข้าไม่มีกลับไปซะจ่ายมาหรืออย่าง I อื่น knew you'd be trouble. Father says if you don't pay up, he'll come here himself and hammer those nails into your hairy arse. I'd like to see him try. Fuck off, you Oh, shitty man. bastard, or your old man will be pulling those nails out of you. การโน้มน้าว
คือสถานะทางสังคมเป็นสิ่งสำคัญว่ะเจ้อ๋อการพูดคุยมีผลการตอบสนองด้วยเว้ยโอ้ยระดับชื่อเสียงของคุณค่าสแต็กอ๋อมันจะมีสแต็กต่างๆข้อแรกน่าจะเป็นค่าชื่อเสียงที่เป็นรูปปากกับอิทธิพลการพูดข้อที่สองน่าจะเป็นการแต่งตัวรวมกับชื่อเสียงด้วยครับอันที่สามที่เป็นรูปดาบน่าจะเป็นการข่มขู่อันที่สี่การติดสินบนโอเคแล้วก็จะมีสแต็กบอกไม่น่ายากสแต็กอันกลางเราเยอะสุดแต่มันไม่มีให้ใช้อันแรกเราก็มี3ด้วยแต่ผมเลือกช้อยพิเศษดีกว่าเลือกช้อยพิเศษดีกว่าแต่มึงรอพ่อกูดีกว่า That's the way you want it. I'll tell Father you won't pay, and you can tell him what you told me. And don't come back. อ๋อหนทางที่แตกกันบางคนสามารถชักจูงใจได้หรือสามารถถูกปล้นได้ที่อื่นต้องทำไงวะปล้นอ่ะเอ้ยเข้าได้เว้ยการล่วงล้ำอ๋อถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นการเตือนจะเรียกยามถ้าเป็นสีแดงจะโดนจับทันทีอ๋อโอเคสั่งเข้ามาบ้านแม่งแล้วไอสัตว์มีอะไรบ้างแดกข้างแม่งก่อนเลยไอสัตว์นี่ไม่ใช้ต้องให้กูแดกข้าวฟรีก่อน A locked chest. I'll need a lockpick to get into that. Fritz might have one. ฟิตคือเพื่อนเราโอเครู้เรื่องไอสัตว์กูรู้แล้วเดี๋ยวมึงโดนกูไอ้คูเน็ตไอเย็ดแหมมแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนแค่นี้อะไรเนี่ย Good day, Henry. อ๋อเรายังไม่มีตังค์ตรงนี้ก่อนเฮ้ยคัดซีนว่ะ You can't be serious, Dutch. Insulting our king. What insult? I say only the truth. นี่ไงประชาชนแม่งกำลังเถียงกันเรื่องกษัตริย์ไงที่ผมอ He ธิ had บาย to ให้ฟัง abduct the king. He had ตอน to นี้เราอยู่ lure ใน his ช่วง cousin ความวุ่น Prokop วาย into a ของ trap จัก and รวรรดิโร imprison มัน him. ศักดิ์สิ He ทธิ์ had to invade with his army of Tartars and besiege Gutenberg. Why not? What is this เกม Wenceslas for a king? Kingdom Come Deliverance The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate เก as ม king แนวประวัติศาสตร์ because เพื่อน Wenceslas would สนุก not มาก go to their deeds even. German counts. Traitors. Now even the Pope God be with is you, opposed Henry. to your king. I'm with you, So are Matthew. such lords as What's going on here? Rosenberg, Deutsch is spouting even shit. Dukes Albrecht What? and Just Wilhelm listen and you'll hear for are yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Hey. Bohemian nobles are on his side. เค Hell with Rosenberg and his คน cabal. ลุกเลยคือ Sir Radzik is ไม่ได้เป็นราชา Wenceslas' เพื่อนมันเป็น commander-in-chief. He stayed มัน loyal เล่า to เห the king. ตุการ And ณ์ if ความ he วุ่น heard วาย you talking like ช่วง this, he would have ยุ you คกลาง whipped ของ like ป a ระเทศเช็ก dog. Your deed will หลัง soon จาก have nothing ที่ left พระ to เจ้า rule. ชาวที่สี่ Jobs ที่เป็น to sell กษัตริย์ Luxembourg ของ to จักร help วรรดิ your โรมัน king. ตะวันออก South ผู้ยิ่งใหญ่ได้เสียชีวิต is ไป with Sigismund and ลูกของท่านได้ขึ้นมาแทน และลูกของท่านไม่สนใจการเมืองเลยจนกษัตริย์ต่างมารดา ชื่อพระเจ้าสิกิมุตได้เข้ามายึดอำนาจลักพาตัวพระองค์ แต่ประชาชนในประเทศเช็กอะต่อให้พระองค์จะขี้เกียจยังไง ต่อให้พระองค์จะไม่สนใจการเมืองยังไง แต่พระเจ้าเวนเซเลาคือกษัตริย์แห่งความชอบธรรมเพราะพระเจ้าเวนเซเลาคือเลือดสายโดยตรงคือมาจากตำแหน่งมาจากธรรมเนียมที่ถูกต้อง แต่พระเจ้าสิกิมุตคือเข้ามาแย่งชิงโดยการอ้างว่าพระเจ้าเวนเซเลาอ่ะไม่สนใจการเมืองเก็ตปะและทีนี้คนในประเทศแม่งก็เริ่มเถียงกันคนในจักรวรรดิคือในเมื่อก่อนมันจะอยู่กันเป็นตามหัวเมืองใช่ไหมหัวเมืองขึ้นตรงที่ไหนอะไรมันก็เริ่มมีการแบ่งแยกเราอยู่ในความวุ่นวายช่วงนั้น
Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some turds all ที่ day. จะชวนไปโยนขี้เฉย What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. อ้าง Come อ้าง on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. ไอ้เหี้ยนี่พูดถูก So, how? Are you with us? ไอสัตว์ไปดิไอเหี้ยปกป้องกษัตริย์ไอเหี้ยคนเยอรมันดูหมิ่นพระเจ้าเวสเซอร์แล้วเฮ้ยต้องการช่วยเหลือตอบแทน All right, I'll do it. But then you have to give me a hand with something. What do you need? Kunesh owes money to father and doesn't want to pay. I tried talking to him, but he wouldn't เฮ้ย listen. ไอ้เหี้ยแม่งสะ I เอ้ย need โอ้โห more than โคตร words to get coin out of him, and I can't handle it on my own. No problem. We'll back you up. Just as soon as we're done plastering. ไอ้เหี้ยแม่งสามารถมาเรียกเพื่อนให้ไปช่วยได้ด้วยว่ะ Drunken โค oaf. ตร All right. แจ๋วเลย Let's go while Deutsch is still sitting safely in the tavern. เฮ้ยอ๋อผมเข้าใจแล้วกับการที่เควสมันบอกว่าเควสหนึ่งอ่ะมันมีทางออกได้หลายทางอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองแสดงว่าอนาคตแม่งต้องมีเควสยากๆที่ต้องใช้สมองเยอะๆแน่นอนถ้ามาทรงเนี้ยหาลือเกี่ยวกับแผนโจมตี So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Why? Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go and lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. ไอสัตว์หลอกใช้กูชัดๆไอสัตว์นี่เมียมันอ่ะโอ้โหมีขี้ใช่ไหมเนี่ยล่อภรรยาคนเยอรมันอ่ะ What do you want, lad? I just went by the tavern, and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. เหี้ยเฮนรี่นี่แม่งไปแม่งวิ่งเลยเมียแม่งวิ่งเลยไอ้สัตว์คือมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะไปพูดเกี่ยวกับความวุ่นวายเกี่ยวกับกษัตริย์สมัยนั้นในช่วงยุคอย่างเงี้ยนี่ไงไอ้สัตว์ไปพูดทีโดนพวกกูมาปาขี้เลย เหี้ย What are you waiting for, soldier? ทหารยิง Fire เครื่อง the หิน trebuchet! For king and country! King and country, my แข่ง ass. ปาขี้ So เหี้ย good, clean, อะไรครับเนี่ย ไอ้สัตว์ตอน Nearly แร as ก good ฟัน as ดา having บ that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund! Eat shit, Deutsches. You bastards! เฮ้ย What the fuck do you think you're doing? ลูกแม่งแน่เลย Hey, Hans, can't you see? We're Wow, decorating your yeah. house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Oh, sons! เฮ้ย I'll make those smiles off your ว่ามี faces! เรื่องแน่ I'd like to see you try. What are you doing here, Zbigniew? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. อุ้ยเหี้ยโดนหัวด้วยไอ้สัตว์ขี้อะน่ะ Fucker! I'll make you pay for that. อ้าวกูว่าแล้วเนี่ยฮุก R1 ยับ L2 เตะบล็อกโอเคกูเป็นแล้วไอ้สัตว์มาเอาวิ่งเหรอเอาเหรอถีบไม่โดนแยบก่อนเลยโดนดิกัดนี่กัดกูโดนดิหมอบที่อะไรเหยียดแหมมมึง
มึงเจ้าของบ้านเหรอไอสัตว์นะเจ้าของบ้านเหรอเจ้าของบ้านเหรอมึงอะเจ้าเอ้ยไอสัตว์แม่งล็อกแขนถีบดิไอสัตว์แม่งถีบวิ่งหนีสัตว์ต่อยแม่งทีได้เนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์ตีนแตกเลยเพื่อนกูต่อยล่วงไปคนหนึ่งเพื่อนเมื่อกี้โอ้โหไอ้สัตว์สับไม่รอกูเลยมึงวิ่งไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอวะเฮ้ยเชี่ยแมทธิวเชี่ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยกลัว Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Listen, there's this locked chest I need to get into. Hey, an honest trade not good enough for you anymore? It's just that someone has something that doesn't belong to him, and I want to take it back. If you say so. It's not as อ๋อ good อันนี้เรามาขอแท่ง I've got สะ some ดอกก่อน lockpicks แน่ you can have. But if you get caught, you didn't get them from me. Never heard of you. Thanks, Fritz. Well, we sorted that Deutsch out. That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung? Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. เอาละถึงเวลาที่มึงต้องช่วยกูไปทวงหนี้แล้วเพื่อน I need a hand with Kunesh. Sure, mate. You helped us, so we'll help you. Let's get to it then. Good day, Henry. Good day เอาทวงหนี้ให้กูได้ให้ได้ก่อนมึงไอสัตว์ค่อย Good day ตอนเนี้ยยังไงเพื่อนยังไงอะ Kunesh, get out here, you old goat. I've something to show you. เฮ้ยไอสัตว์ท่าทีขึงขัง What the fuck are you here for? You want me to take a whip to you or call a catchpole? Just try it, you old drunk. เอามองเอาเพื่อนเปิดตามดิสัตว์ What's the matter? ตามดิสัตว์ตามดิสัตว์เฮียเรียกเพื่อนมันลุม Enough! I give up. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You จัด understand? ไปน้องฟุกเดี๋ยวไม่แน่รอพี่ได้ไวลิสก่อนเดี๋ยวไม่แน่วันนี้เข้าไปในเมืองมีอะไรอีกไม่มีอะไรเลยโอ้โหนี่ขวานแม่งเนี่ย Smith boy, you got the better of me. Take what you want, but you haven't heard the last of this. สั่งให้ดีๆตั้งแต่แรกก็จบแล้วไม่ต้องมาโดนทืบ Greetings, Henry. God be with you. ใช่พี่ไวลิสหลุดที่ทักไปหาแอดอยู่รอสอบใหม่ต่อรองราคา Let's have a word about the price. Aye? อู้น้องฟุกขอบคุณมากน้องฟุกโอ้น่ารักจริงอันนี้อะไรอ่ะข้อเสนอ
โอเคโอเคพอเข้าใจแล้ว Since it's you, A nice sum. Just lower your demands a little and we'll agree. I'll go for that. Kettles for water, baskets for goods, and torches for the night. I have it all. เฮ้ยนี่ไงเบียนก้า นี่ God เด็ก save เรา my เนี่ย lovely. You're looking well today. You too, handsome. What brings you here? เจ้านี่แหละ Beauty, of course. Oh, noble sir. I'm as Lương honored Nghĩa as của any Giang simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? อ๋อจ่าย500ไม่ต้องสอบเหรอพี่ไม่รู้ I need ale for father. A picture as usual? รอดูเขาตอบก่อน Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. Here you are. thanks. It's on me พี่ดู today. ก่อนเห็นว่าถ้าสอบมันแค่ไปนั่งฟังอะไรไม่รู้3 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอนั่งอบร Here ม you ใหม่ go. And อ this บรม evening ใหม่ I'll have เสร็จ something ก็ more for you. ตอบคำถามเขาแล้วก็ I เข้าใหม่ can't wait. Thanks. ขอบคุณมาก We'll นะ have something to look forward to this evening. แต่วันนี้แหละถ้าเขาตอบเดี๋ยว You พี่ไปเอา too. ไวลินให้ได้วันนี้ Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after เทีย you. ร์3เหรอ Vanya. เทียร์3คือล่างสุดหรือว่า I suppose. บน He's a man who makes his Let me coin get rubbing here, on his Donnie. wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? You promised to teach me how to use a sword. What เหมือน use ว่า would that ไอ้ be หนัก to ดาบ you? คนนั้นจะเป็นคน Enough. ไม่ดีอะเนี่ย You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Is that so? Now what would อ๋อ that เห็น be? ว่าแลกยาได้ใช่ปะ Your favorite, Savior Schnapps. Really? You're an angel. I hope you'll thank me properly later. You bet I will. น่าจะได้ยามาขายน่าจะมีของแล้วเพราะพี่แอบไปส่องดูอยู่เหมือนกัน เห็นว่ามันเล่นบทขายยากันช่วงนี้ธุรกิจเติบโตเลยมั้งน่ะตอนนี้เราได้ของครบแล้วกลับไปหาพ่อ Fabrics, threads, buttons, and laces. Come, people, come. บันทึกภารกิจไม่ต้องงอพ่อครับผม About time. Ah, well, that- You got everything I wanted. I have Me charcoal, cobra. the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. ใช่เหรอ Right. ก็ Let's see Go what tell kind of for job the long master time and when- Sasau did for Yeah. us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Latin? Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. We got the charcoal? Good. Then fire up the forge. We'll put it all together. อะไรคัดซีน By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. I'm not sure. Really? Because I'm pretty sure you and your เฮ้ยเหี้ย friends พ่อรู้ได้ have ไง done วะ at Deutsch's freshly มีคนไปบอก whitewashed เหรอ house. ไอ้เหี้ He ย was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit.
What got อ้าว into แล้ you, ว Hal? ถ้าสมมุติว่าเราปฏิเสธ That เพื่อน Deutsch ตอน was นั้น talking น่ะ treason in the แสดง tavern ว่า about คัส Sigismund ซีน and the นี้ king. เราก็จะไม่ต้องโดนใช่ปะ He got what he deserved. โหเกมนี้แม่งละเอียด Got จั what ด he เลยว่ะ deserved, did he? แม่งมีผล You ต่อ can คัส go ซี and น clean up the เนี่ย mess you made and apologise to him. I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. And we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught, making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. Furnace is ready. Right, we'll do the grip. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Do it. Good. Once more. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Father, why did you leave Prague? Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague, a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. หลังจากนี้เลย Better than Wenceslas. คำที่ว่าให้ใช้สมอง But มากกว่าหมัด Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. นี่ What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here, and we'll put it all together. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. อ๋อไม่ต้องห่วงพ่อของในห้องนั่งเล่นเนี่ยผมหยิบมาตั้งแต่ผมตื่นแล้ว นี่เทเรซ่าเหรอฮะ Here are those nails you wanted. Thanks. So, how's Bianca? She's fine. Why do you ask? Just wondering. Will you be going to the dance this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. เฮ้ย Sort of ยังไม่ได้พูดเลยว่าจะไปส่งนี่อ่อยไปเนี่ยเธออันน่ะดูหน้าไอ้ยี่หน้าไม่โคตรกาม
นี่เฮนรี่หน้าอย่างกามเลยเยี่ยเมื่อกี้ Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. เอาละแต่เวลาลองดาบ We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. เซอร์ลัสสิกแน่เลยผมว่าทรงเนี้ยพ่อ Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a Let him commoner? try it. อย่าแค่สำหรับสามัญชนเฮนรี่แม่งจับดาบเลย You still have a lot to learn. รวย Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must เกมเก่าแล้วน้อง มีแต่คนเรียกร้องให้ทำออกมา มันมีแต่ข่าวอ่อยๆแล้วไม่รู้ว่าจะทำออกมาจริงหรือเปล่าค่ายวอลเฮาส์อ่ะ I'm sure our paths will cross again. เพราะทุกคนเขาเรียกร้อง เพราะว่าหลังจากสตอรี่เนี้ยเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นี้มันจะเกิดสงครามใหญ่ขึ้นอีก Good work, Martin. Sure. ผมมั่นใจเลยว่าเนื้อเรื่องเนี้ยจะนำพาไปสู่สงครามใหญ่ในประวัติศาสตร์ครั้งนั้นได้แน่นอน Have a safe journey to Sassan. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. ผมจำชื่อสงครามไม่ได้ แต่มัน Long peculiar เกิดจาก history. พระเจ้าสกิมุตเนี่ยแหละ That was a long time ago. กับลูก I ชาย might tell you ของ about พระ it เจ้าชาว sometime, เนี่ but ย not today. Will you teach me how to use it like Sir Radzik said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. เอางั้นเลย You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. เหมือนว่าเราจะเป็นแบบว่าทะเยอทะยานอยากออกไปโลกกว้าง A messenger. He was in a hurry. What's happened? เขากำลังรีบอยู่นะเฮ้ยโอเคอย่าบอกนะ ชัวร์ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงสงครามที่พระเจ้าสกิมุตกำลังบุกกองทัพบุกโจมตีเมืองสกาลิตนะฮะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคัตซีนนี้คือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงนะทุกคนเซอร์ลัสซิกก็มีตัวตนอยู่จริงๆสามารถเสิร์ชในวิกิพีเดียได้เลยแต่แค่ตัวละครของครอบครัวเราเป็นตัวละครที่สร้างขึ้นเฉยๆสัตว์งานงอกแล้วเฮนรี่ Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? แล้วเข้าปราสาทชิบหายแล้ว
follow right behind. I'll go with you. No, you'll do what I say right now. Give the sword to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes โอ me. เคท่านจะดูแลลูกถ้าติดค้างพ่ออยู่โอเคเอาละไปเข้ามองไป We have to close the gates! Move! Come Come on, we're closing! Move it, people! Come on! We're running Come out of on! time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the Get gates! running, people! Come on! Mind this for me. เฮนรี่ไอสัตว์เฮนรี่ Can't go back! เฮนรี่พลังพระเอกอีกปะเนี่ยมาแล้วไอ้สัตว์มาดิอย่ากูว่าแล้วไอ้สัตว์ต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้สัตว์ต่อหน้าต่อตากูเลยต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งไอ้สัตว์วิ่งก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาคืนมึงเชื่อกูเฮนรี่ไอ้สัตว์ไม่ไหวหรอกตอนเนี้ยไอ้สัตว์เอาแน่ผมจะไล่ฆ่าไอ้เหี้ยพวกเกาะแบบนี้ทั้งเกมเลยไอ้สัตว์Run by the moat! There's a path วิ่ง down ไป there! ตามคูเมือง Down from the wall and flee! โอเคไอ้สัตว์วิ่งต่อโอ้ยเสื้อละสิ โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งโอ้ยไปเอาม้าขี่ม้าไปยังไทม์เบิร์กไอสัตว์และไทม์เบิร์กอยู่ไหนR3 เหรอ L3 เฮียอะไรไม่น่าเสียงใครวะเฮ้ยเฮียมึงข่มขืนผู้หญิงเหรอไอ้สัสมึงอย่าเลยโอ้ยเฮียกูไม่อยู่แล้วไอ้เฮียมึงอย่าเลยไอ้เฮียไอ้สัสไอ้เลวเฮียไอ้สัสหนีดิเฮียโอ้ตายว่ะไอ้เฮียโอ้เฮียช่วยไม่ได้เหรอวะโอ้โหผมอยากจะช่วยผู้หญิงคนนั้นว่ะสัตว์เอ้ยขอโทษนะเธอฉันขอโทษนะช่วยได้เหรอน้อง
เอาอีกทีป่ะใช่ป่ะชักอาวุธพี่ต้องอยู่ใกล้ๆหมาพี่ว่าไม่พี่ก็ต้องขึ้นหมาก่อนเฮลไอ้สัตว์ยุดขึ้นหมาก่อนดีกว่า Burn in hell, you animals! Papi ciaba mia! Iriato chi ho fatto! ไปแล้วกูไปแล้วกูช่วยแล้วไอสัตว์กูช่วยได้แค่นี้แหละช่วยเทเลซ่าเอ้ยเฮียช่วยได้ว่ะไอสัตว์กูไปแล้วโคตรพระเอกไอเฮียโคตรพระเอกไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วฮะช็อตนี้คัดซีนว่ะเอเคสำเร็จยอดมากน้องฟุ๊กเฮียโดนยิงขาอีกชีวิตเอาเลือดออกโอ้โหเก็บดาบก่อนเถอะที่นั่นแม่งฝั่งชาวบ้านแบบปับเลยอะเฮ้ยเฮียแม่งยิงโดนกูเหรอสัตว์เฮ้ยเวอร์เปล่า Go! They'll kill you all! พวกมันจะฆ่ามึงเยี่ยอย่าตายแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งอยู่ใกล้มากเลยเนี่ยที่มันอยู่ใกล้ยังวะหนีไปไอ้เหี้ยมึงฟันคนข้างทางบ้างดิไอ้เหี้ยแม่งฟันแต่กู Run for it! สัตว์ข้างทางมึงไม่ฟันเลยแม่งฟันแต่กูคำเตือนสามารถชะลอวิ่งเหยาะสัตว์กูอีกทีกูว่ากูตายทีกูว่ากูตายอ๋อสุดยอดไอ้เหี้ยคัดซีนพอดีเหี้ยพวกมองโกงวะเนี่ยสัตว์ช่วยกูหน่อย Get your asses here! Hey! And loose! Oh! Hot you! Who's in there? เอาดิเย็ดเครอตายพี่ซายขอบคุณครับโอ้ยเมืองทามเบิร์กโอ้ Quickly! We're closing the gate! ได้น้องเดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages.
Tell me, boy, who are you, and where are you from? What in hell's name happened? I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the ground? A huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tartars? พวกตาต้าจะเป็นพวกตะวันออกกลาง Tartars, you say? Well, we'll deal with that later. พวกอาหรับ First, let's have a look at that leg of yours. Grit your teeth, boy. I'm gonna pull that hair out. Easy. All done. You were lucky, lad. The arrow missed the bone. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? There you go. Good as new. ไอ้สัตว์ Thank you. ขอบคุณ If you idlers nothing better to do, get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you หล manage? อดเซอร์ดิวิสต้องเป็นคนที่ดูแลเมืองนี้อยู่แน่เลยไอ้เหี้ยเลี้ยงหมาด้วย Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? So, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground. But a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Kuttenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry. กำลังเครียด Son of the กำลัง Skalitz เครียด blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? โอ้โหท่าน I'm sorry. It's in God's hands now. No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Yes, sir. And get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. As you command, sir. เตรียมตัวลบตลอดเวลาสินะ